Seguimos con los trabajos del monopardo. Bueno, compañeros, en este momento ya hemos terminado, vean, como ustedes pueden ver, vean, todos los tornillos. Entonces, como les expliqué, pasamos los tornillos de 1/4 a tornillos de 5/16. Y aquí tenía una fisura y aquí reparamos. Ese tanque está muy delgadito, entonces se repara punto a punto. Para los compañeros que digan que vayan a decir que la soldadura pues no se puede soldar de corrido porque se puede desfondar el tanque. Entonces soldamos punto a punto con soldadura 60-13. Se toca bajito voltaje para evitar que se rompa el tanque. Bueno, compañeros, ahí está el trabajo del día de hoy. Bendiciones y sigan la página Los Trabajos del Monopardo en Facebook, compañeros. Feliz tarde.